Hesar versjonen hugsa eg at bruka right now við fender us. Takk takk fyri ta fyrsta versi jøgnu ta fyrsta gongna arn impression. Halt ja, her takkar sinn mar rullit byrjanne og så ta koma til takk 3 set og så kör vi. Show där. More freely. Well, hända maten, that's it.